Arkadaşlar bugün sizlerle beraber nasıl bu ses efektlerini indirebilirsiniz onu göstereceğim. Mesela bu var. Bunu indirmek için buna tıklıyoruz. Sonra buna tıklamayın, buna tıklamayın, buna tıklamayın, buna tıklamayın, buna tıklayın. Bununla birlikte bunu indirebilirsiniz. Buna da tıklamanıza gerek yok. Bak burada MP3 açılacaktır size. Bak, o kadar işte. Bu kadar kolay ya. Böyle şeyler falan var. Bu kadar işte, yani bu kadar kolay. Yani bu şey adı da MyInstance, yani hatırlamıyorsanız Part 1'de biz size götürmüştük MyInstance'a. Evet. O yüzden hadi bay bay.